Beti George ydw i, a dwi wedi bod yn gweithio i'r BBC fel llawrydd nawr ers 100 mlynedd. O fydde chreies i ar radio yn ardal Abertawe fel llawrydd i'r BBC, a nawr dwi'n dal i wneud radio Beti a'i phobl. Mae Beti yn ddarlledwraig ryfeddol a'i llais i wedi bod yn bresenoldeb cysurus yn cartrefi ni ers ddegawda lawer erbyn hyn, yn dod â'r newyddion i ni, yn rhannu straeon pobl Cymru ac yn cysylltu ni efo calon diwylliant ein cenedl ni. Mae Beti George wastad wedi bod yn ysbrydoliaeth i newyddadurwyr ac yn enwedig i newyddadurwyr benywaidd. Mae pobl fel fi wedi credu y gallwn ni ddilyn gyrfa fel newyddadurwyr oherwydd y gwaith nath Beti George dros y degawdau. Dwi'n methu coelio dweud y gwir mod i wedi cael fy enwebu ar gyfer gwobor dewisan. Dwi'n goffo pinsio'n hunan i fod yn hollol onest. Dwi'n falch mod i wedi bod yn rhan o ddatblygiad aruthrol y diwydiant arlledu yn Gymraeg. Achos dwi'n meddwl roedd na duedd i feddwl am raglenni Gymraeg fel rhywbeth israddol i raglenni Saesneg. Ond mae hwnna wedi cael ei droi ben i weired, a dwi'n teimlo'n falch iawn y mod i wedi bod yn rhan o hynny.